Chiudi charaky ki wang mara only 50 plus. Sijeng gasu aliu nde nde lam tabam tadi, nde nde gu bam bam tadi, Sunday naira charaky ki muina kiujiu Tingwang gu ladkeng kingjiu Tingwang gu ladkeng aliu kenjiu bamkhe chiubo hai raiboga dinkhai ni-e. Aliu Liangmai nahdung kak maikumjiu di lungdi lungtang bamme. Lungtang raleng di chiujiu khambo bamkhai-e, generation gap chiujiu. Haibo lamga poina din theng bi sima simakge dinkhai ni-e. Generation gap chiubo aliu khuga ha makge bamme. Katingmaina maningbo tam, nahmaina maningbo tam jiu. Aliu Liangmai gu mentality, aliu Liangmainiu tuhoi chiujiu kam bambo hai, haisira nah khai-e da, kamsi lak khai-e da, nare. Jung. Tingkum 20 na khaire, 25 na khaire, 30 na khaire, chiubo nah khai-e, nah khai-e chiubo gu katingmai gu lungchun ga, katingmai mentality ga bambo. Nahmaidung kangbo, ariak tilu sai suijiu kamsijiu paliubo, haichiujiu fit phat thiujiu bambo, wahina lam kamsui kam chiu bambo, chiudi katingmaidung kangniu paliutu malum makbo, nah khai-e, nah khai-e chiubo gu. Sikum mentality bamme chiubo. Sijeng gasu tingkum 25 khana changam katibo kam kasuibo bamga, katingmaidung kangniu, papui piu maidung kang, nah khai-e chiubo gu. Papui piu gu chiu maksai katingmaidung kang gu, papao panaidung kang gu advice lubo gasu, changam kadi kam kasuibo gu opportunity wajiu khat miss thiu mibo. Generation gap haisa aliu khuga haichiujiu bamme. Kam kalu buibo wan-ga chiujiu kamtao mak mibo. Maitu aliat kasuibo gu pawan-ga aliat khailu makbo. Palambo nang paona, nang naina, nang piuna, nang puina, nang kaphian maina, ei, nang kamlu bui mak-e, kamrabo-e, kamsi-e, nang kamlu bui-e. Maikumjiu nang hatang lu rabo-e chiubo. Sikumbo gu kathot khaibo hambo, asai nah khai-e da. Chiubo gu lungchun aliu khuga, katingmai nai nahmai khuga haisa bam jeng gasu, mai gu aliatboga haichiujiu wajiu khatdi miss thiu mibo bamme chiubo haidi dintao khai ni-e. Sijeng gasu thainai chabon maidung kang, sikumbo tuhoi generation gap bambo hai, haichiujiu pijiu bridge thiukhaira jiu ju mathuk khaira leng naliu khuga chiujiu dintao khai ni. Nde jeng gasu katingmaidung kangniu naliutu nah khai-e chiu bamlo, kamsi lak khai-e chiu bamlo. Sisai aliu chabon maidung kang khuga bambo-e. Nangliu suti wang matingga, ja, kaluangga wang matingga, katingmaidung kangtu wangtaolu maridi din chamlo, agu ministry thiu bamme, i haichiu kam bambo-e, ariak thiu kim bambo-e, katingmaidung kang khuga ntaolujiu, chalad chalui dinjiu, haichiujiu kamrabo-e. Chabon maidung kang thaibo, katingmai laddi hade, katingmai di chakhuang thiu tade, katingmai gu advice lu ta mane. Sijeng gasu katingmaidung kangniu, nahmaidung kangtu, chabon maidung kangtu nah khai-e, kamsi lak khai-e chiubo. Church gu level ga bilo, chiu maksai political field ga bilo, chiu maksai katam katam gu field ga bilo, haichiujiu, haikum gu opportunity hai, wajiu kha taken mibo kengjiu bamme. Sijeng gasu aliu chabon maidung kang, katingmaidung kang naidi wangtaolujiu maridi dinlo. Katingmaidung kang hai, haichiujiu dictionary, aliu sitang makbo, apui-apiu gu raha bilo, chiu maksai paliura kadihpiriga lungkum ram saisuijiu, paliura vision di bamme, aliu suangdi bamdiangbo-e, sijeng gasu katingmaidung kangniu wangtaolujiu, haichiujiu mari dinjiu bamsai, o, haibo puira, ata puira, ata piura, wara kamlu bui mai no. Hey, nang wiga aliat bui khaode, nang kamsi khao-e, nang kamlo, nat tadlo, i kakheng thiukhaine. Kamrabo-e, sibo gu medical gu field ga niu kamsui-e, army gu field ga niu kamsui-e, katheng kadimai si thiusui-e. Ja, katam katam gu di chiujiu paliu lungsa, lepadjiu kakheng thiukhaibo nai chamjiu, nang kamlu buibo-e chiubo pamirabo-e. Sichiu-e sai aliu opportunity wajiu khan miss thiulu lang mine, lungwang lanrabo ken gara, haichiujiu aliu katingmaidung kanglu di alam wijiu alam lujiu bamra-e chiubo haidi dintao khai ni-e. Aliu mathiu nang siakumjiu, the youngest IAS officer hai 21 years, 2016 ga India mai gu record lunibo piu, pazan Ansar Ahmed Syed chiu-e, pahai Maharashtra gasu-e, 21 years ga chiujiu pahai youngest IAS officer pamibo-e. Dechiubo jaiga ariak kemlo, aliu 21 years chiusira asna khai-e, church gu moderator thiu raleng tang tade, na khai-e, kamsi lakge chiubo gu lungchun aliu khuga bamme chiubo. Maramai Kikhaolomai 21 years, India mai gu administrator thiumibo-e. Mai gu mentality nai aliu Liangmai gubo chiujiu tamsin nai chiujiu bamme chiubo. Sijeng gasu tuhoibo, aliudi sikumbo gu generation gap luthuon ni raleng, aliudi achiujiu chabon maidung kangni matanjiu bamkhe, matanjiu bamlo, kating maidung kangni wanglo, napui napiu tudi alamlo, naliubo sangse makbo, no, mathiuna makge, rangkang naliuleng langkhai masai suide. I chiu bamme, haichiu bamme, kakheng thiu bamme, charaki tad bamme, changam kam bamme chiubo wadi phone thiulan tade chiubo, napui nai napiu tudi alam lan tade chiubo, napao nudi alam lan tade. Chiuwisa, nangpao maidung kangdi nangtu du chiujiu na khai-e chiubo lungchun sa chiujiu chamai nakhuga chiujiu bammibo-e. Maramaibo tingkum 21 chiujiu India mai gu chamai figure khat thiujiu lungmibo-e. Sigasu aliu maran di maran khe, hard work makjiu wakhanadi free gift, kadihpiriga free gift chiubo wadi hai. Aliu machamai khat thiune chiubo matan rabo-e, hard working haisabo aliu mangai mara-e. Aliuniu malum bambo Tingwang sira taphuang khai bibo Tingwang-e. Aliuniu Proverbs chapter 16 verse 3 ga phuisai, Tingwang hai, God is the key to success. Tingwang hai pijiu tathui khai rabo, taphuang khai rabo Tingwang si-e. Sikumbo Tingwang tu aliu malum bambo hai dejiu khat aliu sanwibo lo. Tingwang khuga mangiu khailujiu, aliudi katpadjiu aliu ngamga changam kam masai, aliudi achiujiu maikumjiu di tuhoi lungtang bamme, achiujiu wibi wibijiu lungkhang sune chiubo gu champao hai mathiuna khuga chiujiu dintao khai-e. Mathiuna Liangmai, chabonmai, mathiuna riga Tingwang niu thoidam kengjiu pikhaibo thiumilo, thank you e. Thank you e, Reverend Doctor Alungbo Newmai, Executive Secretary LNBAM. Nangniu wangjiu haibo lon mangiubo Youth Conference 2026 ga wangjiu kadun cham dinjiu aliu chabonmaitu kachu khai bijiu natu dijiu thank you e. Pachali gasai tuhoi Cultural Act haise Baptist Youth Society, Chiang Baptist Church haisiniu wangjiu pawan lukhai miraleng, niuleng pawan pikhai-e. Thank you e. Cultural Act kamraleng kam wan-ga pisikhaine, aliugu program ga poina slight change kabambo haise Cultural Act kamraleng ready thiuluna, chapon tania ready khailuniu bammibo jeng gasu, aliugu artist maidungleng chalui thiurabo gu pawan haise poina kam kalijat khaibo-e. Hai Cultural Act loigap chiusai, aliugu program gu flow haise chiujiu tadkiu lan mine chiubo si dintao khai-e. Aliu Liangmai paope kenga, khangchiuky, liuchiuky haise nam hinaga bamniu-e. Khangchiuky, liuchiuky haise nam nam saisuijiu, pariak haidi tamtamjiu bamniu-e. Khangchiuky, liuchiuky haise tuhoi kenga aliuniu tasiky tadbo kumjiu, aliu paope kenga haibo khai haise para thiuthubo, pakhai pabam thiu bamniu-e. Khangchiuky, khangchiuky chiubora akhangmai takum 8 ri lambammaidung, sigasu npiumai chari hasuimai, maksai chari lam tadsuibo mai hinaniu nchak tadbo khaitu dinbo-e. Liuchiuky, liuchiuky chiusai aliumai takum 8 ri lambammaidungniu nchak tadbo khaitu dinbo-e. Khangchiuky khatdi liuchiuky hina pazan tamtamjiu bamkam nai-e. Khangchiuky, liuchiuky Zan mathakboga tacheng-tajai bamsuan makge. Pazan mathakbo haise pakhai pabam saisuijiu maksai panam namgu thiujiu pazandi tamtamjiu mathakge. Namga maksai kiluangga maipui maipiuniu panah lungkiu-e sai, khangchiu liuchiu maidungniu pakhang mana khatdi paliu mana leng khamtadle. Khamtadboga khangchiu liuchiuniu marui, chami, paman kungbo wa mania khatdi semthuboga maruibumniu kalen thiujiu pikhai-e. Kalen jao makjiu namaitu khamkhaibora khamkhai bamdi lukhai suan makge. Khangchiuky liuchiuky hinaga khangpi liupi bamkamna-e. Khangpi liupi haise khangchiuky liuchiukyga ting kachangmainiu phung-e. Nchak wangmai hinase khangpi liupiniu dinbo npiu ra-e. Haibo khai gasu npiumai khatdi aliumaidungniu tacheng-tajai, nkhai rili, maksai chengriak kawibo hinase kati-e. Khangchiuky liuchiukyga khangpi liupi maksai katingmainiu tadwangboga pakhang mana khatdi paliu mana hinaniu chakhuang thiujiu chapkhang kam ra-e. Sichiujiu khangpi liupi maksai katingmainiu ntaora dinmakthen ntaobo sui makge. Haibo khangchiuky liuchiuky gasu nchak wangmai hina tasem khatdi taten charui hai ten ali-e. Tasem chiusai npiumaidungniu nkha kaluang thiubo, chabeng, chare thiubo, chariang malembo tu-e. Tasem sembo haise khangpiniu nchak wangmai hinatu katikhai-e. Taten charui chiusai aliumaidungniu chalangten thiubo tu-e. Chalangten thiubo chiusai chalang niakbo, chalang kapbo, chalang junbo, chalang puibo, tadiu renbo, tadiu dakbo, haibo pakhiangna tu-e. Nchak wangmai hinatu liupiniu taten charui hai ten alikhai-e. Charasi chagan tatam wanbo. Khangchiumainiu liuchiukyga charasi hai wan-e. Charasi haise mahinjiu wan ra-e. Charasi hai liuchiuky gu kalenga guakdiak lupad pakhang mana hina liuchiukyga tatu phen paru khai ra-e. Tatu haise phenkhai mine sai liuchiumaidungniu khangchiumainiu charasi wankhai bamde chiubo silujiu pad khoilu wankhaibo khangchiumaitu aki liukyga charasi wan kakhaibose charigi lulo, tathiu phen lulo chiujiu thoikhai-e. Liuchiumainiu thoikhai makthen khangchiumaidung malan mak ra-e. Liuchiumainiu khangchiukyga chagan tatam wan ra-e. Siga khangchiumaidungdi liuchiumaitu haichiu thoikhai lan ra-e. Akhangkyga chagan tatam wan kakhaibose kabui mi lulo, kham kamakky milo. Kabui mi lulo chiusai aliumainiu mibo tingga pamanse kabui mi wanglo chiubo-e. Kham kamakboky chiusai kalek wimai maksai lung singkhiumaiky tu dinbo-e. Matuibo. Matuibo haise khangchiumai gu changi-e. Haise khangchiu ruangga lung maniabo khangchiuniu rang ra-e. Haibo ngee haitu khangchiu jahot chiujiudi ku-e. Matui raleng rangpadbo khangchiumainiu nam gu chawang, phaimiu khatdi katingmai khuga changi raleng suikhaira kheng ra-e. Rangpadbo khangchiuniu jao hai kaden ra-e. Khatdi katiu kasak khaorui khaona pakhiangna pipad ra-e. Chami haise kaden lujiu ndom thiujiu nammai mathiu leng pikhai ra-e. Sigasu sangmaidi tadwang-e sai paliu lengdi ndom haise pikhai ra-e. Haibo naise khangchiu liuchiu hina wang aruang lujiu, chalui thiu chalem lemjiu changi-e. Tuhoi aliuniu paope kenga khangchiu liuchiu maigu chengriak maksai, paliuniu tenbamniubo kasia lenkhai mibo gasu, aliu chabonmaidungdi ngaolubo khatdi chiulubo kumjiu aliu paope maigu nkhai rili sigasu katingmaitu chakhuang thiubo khatdi kawibo chengriak hina alilujiu Tingwang maken kam madi sanjiu lungkhe. Thonkiu de. Paope tingga aliu Liangmai, aliu maidung khatdi akhang maidung chengriak manonjiu, masanjiu, khatdi matuibo len lenkhai bibo, khatdi chalem kawi kawibo lenkhai bibo, BYS Aramchiang Baptist Church tu dijiu thonne, chiujiu senpad khai lane, kam mawijiu-e. Tuhoira Cultural Act BYS Thalon Baptist Church leng pawan pikhai-e. Thainai aliuniu lenkhai rabo act niu sai, nda masuang lam lungkum karaimai apao ape maidungniu tingne nai chakhuang changi tu thin matipjiu, ngak matipjiu lungbamniu-e. Chakhuang changi nai kareng hang kum makge, tingne liniu-e. Tingne limai kasa daosi-e chiujiu, tingne li makge. Takum khat lungga chahiu 12 bamme. Chahiu machang tingne nai chakhuang changi bam kamme. Chahiu machang tentad kumbamniubo tingne nai khuang ngi gulam. Chabam hiu gasu kare hiu tangbo lungga tenkiu bamniubo kasia lenkhai-e. Chabam hiu. Chalu bikiu hentiang gon mania singduan-e. Haibo hiuga khangkiang maidungniu ten kasui rabo lujam, kaden sekjiu kadabo ngam kamme. Siga thinpiu bamniubo mania chapon tania niu sai. Chaheng, paben, hengsiat, changiu, tasini khatdi charengmi. Haibo hiuga mania bamniubo mania kasia dinlen khai-e. Tasuat suatdi ting mania-e, manai khangbotu suatdi ku-e, masan mania, kabeng mania nai charapi khaijiu, kareng rengloi wang taronjiu piumai kasu thoidam hoi, nampao chawang kisinga maho khai-e, haibo tingnia takum machang tenne. Gerui pa sek mania-e, bangpa sek mania-e, chara mania-e, ramdan mania-e, charaoden dengkiujiu mania-e. Tuhoi len bambo si, chalu bikiu rabo masuangga khangkiang mainiu, ndebo lujamga tensai wiralo kachiubo kaden sekjiu, lujamdung kadapadbo lujamga tenra chiujiu phiutad kinbo-e. Rehiu. Haibo hiuga bente chiubo ngam kamme. Siga khangkiang mainiu, chapiu bon thinjiu chaben kam masanbo ten thiu-e. Bente thiuboga thinbam niubo mania. Phaithani, Phairangchiphai, Kahanali, Maraobung, Bungkam, Tatiu, sisi kating maidungniu khaisune, Kasani, Charengmi, Changiu, Hengsiat khatdi Kabeng. Tingdui tingsim riurai mania-e. Chalu miusi alin tamra piusu lingsu raga, chawangniu chaben kam masanbo, bente piuriang bon karotlu bendiga khai manui lujiu, tadron mechiu kararabo hina kam masan khaibo benniu, alin tamra lingkhaijiu, chamiu lunglung mikha kapad kumkhai bilo, chapiu bang lunglung charuidi lamlung gut milo, chawangniu bente thiukhai railubo sai, namnamai miusi alin tamra ling karamai hina, bente thiukhai mibo kumgapjiu, tenjiu miusi alin tamra ling-e. Haibo tingnia takum machang ten-e. Kana hiu. Kana hiuga tingdui kiu chalin kiujiu minute singduan-e. Khangchiu liuchiu kenga kalei thiutad miramai, tiu chalemlem tiu chacham chunwi matha kanuibo. Siga thinrambo maniadungsai, Jaobung, situ Maraobung, Kagumniu, Kaluang, Duikhi. Paopik chingriaga masanbo magiang magiang ramaitu, majang duilin phiang puangring tham phiangwang, lapui thiurabo raliumaitu, paka papianmai, rikhang raliumaidungniu chalemlem kanui khai-e. Haise da kanayuga kambamniubo gu lenkhaibo-e. Tuhoi, aliu ben muilam bambo phom khatniu kambambo si, npuimai khatniu liuchiu kyga, ten thiurabo chalang tendung, chalang puibo, dakbo, charuibo, khatdi katam tambo hina kambo si len bambo-e. Khatdi, aliu ben chatlam bambo si kikhun khat le, siga papui kachiumainiu tenrabo ngiuduandung, pujiu mathak makjiu, kikhun ga ten thiurabo hina si, tenjiu bambo-e. Kikhun gu ngam hina, panahtu akhira, kikhun tu machara, chiujiu pujiu bambo gu len bambo-e. Kajenghiuga chara ting malaikhang kata hina, ju kasung, chagan wang tingthung mania-e. Da paopemainiu kajenghiuga chalupiu khatdi alintanra lingbo ten thiu bamniu-e. Chalu lingrabo ga thinrabo mania sai, senping, kaphu, kasiu, changiu, kachiu, gianina, bungkan, kachiu, kalan, kaheng, hengsiat, kaluang chiujiu thinjiu paliu chalu piu khatdi kaling bamniu-e. Karamhiuga chalupiu karun wangjiu, phukai saokhaibo ten thiuga, chawangniu chamai, chara chamaiga jengdin thiujiu, thalon namga kasa kawi, tasiat, tasiat chara chari, kasai kathiuniu pum khiak ten, Iniu phungkhaide chiujiu sepad khai lubo sai, kabiudui sakjiu phukai saokhai-e. Lupiu ngi changi loi misai, miusi alin tanra, piulan linglan sui makge chiujiu dinbamniu-e. Khangchiumainiu chapai jaopiang rianlujiu, katingna leng jankhai-e. Haibo ngee hai da paope kenga tien tabamniubo, khatdi haibo ngee takum machang changi-e. Nkham hiu. Haibo hiuga miusan ngee changibo ten thiu-e. Miusan ngee changibo nai, kiluangmainiu chalu gasu padbo alin tamra, chawang khuga phungwangjiu mahokhai-e. Mahokhaibo siniu, nangniu anam nahmaileng miusi alin tamra, sumkhai mibo si pasi kawi tiu taode chiubo gu madan mahokhaibo-e. Haibo ngee takum machang changi-e. Chake hiu. Chake hiutu madum hiu chiujiu kubamniu-e. Takumga kaloibo chake hiu gu khuang ngee leng tingnia kengjiu bamme. Kariudungjiu akhang aliu thodi thaojiu, chalui thiujiu thao-e. Kapiu pek jiwang juanji, chakhun rui taman khaibotu juanji wang chiu ku-e. Tajiwang si pakiniu ruikhaibo si, kaluangmainiu puan wang-e. Luat dejiu kabak kabuipi hengjiu, majatjiu kalumaini, khangkiangmainiu paben tiang kazumjiu, thonkiu khaijiu pani gao-e. Nam katingdungniu kikhuang luidi thiukhai bi-e. Akhang aliu matuijiu chalui ramba saisuijiu chalem lem-e, chalem zan kasia dinlen khai-e. Rengdi lem. Akhuigiu Nalem. Chakhalem. Chararuilem. Katinglem. Chagalem. Tadui Matenlem. Chalem kengjiu bamme chiudi hailang nakhat dinlen khai-e. Haibo hiuga, tanao nia sum kujiu tathu chara kengjiu bambo gu lamdi, takum gu kaloibo chake hiu gasu kam masanjiu, tanao khat ra-e nia rabo-e chiusai, chake hiu game ga jaoman mimaitu kusiak rabo de chiu-e. Chake hiu game marui den wimak then phuijiu, marui charuk chania di gitangbo kidi bamme. Palamra manang tinggiu bamsai lung kawi simakbo jengniu, marui charuk chania di gijiu paphi den phui-e, wimak then phuibo-e chiu-e. Thalon Cultural Act haise haigasu loikhai-e, khengjiu phuikhai mai mathiu natu thonkiu-e. Thonkiu-e aram Thalon BYS maidung. Ibo tampao tampe pakhao kadimai pahiu kahamai di ngao kumme paliu BYS maidung se. Tingchang ting mane Thalon BYS maidung thonkiu jiu-e, naliu smart di thiu-e, kamdi kamsi jiu-e. Chiusai tuhoi aliuniu para agunjiu kabambo para kathiubo wan haise chiujiu wangtangjiu bamme, aliu Liangmai rongga chalui kathiu simai, paliu khuan paliu rua kawimai haise chiujiu kadalujiu nthainai aliu gu luan mangiubo Youth Conference leng jeng gasu wangkhaijiu bamme, sijeng gasu raiboga kukhai-e, aliu gu Gospel singer pui W Wimadanliu patu mathiu stage ga welcome thiubo thiujiu benkiu khai khe. Thonkiu-e, aleng pawan pikhai bijiu Tingwang tudi jiu thonkiu-e, mathiutu thonkiu-e, committee maitudi thonkiu-e chiubo si dinkhai-e. Param sai sui-e sai, iniu katanam thu rabo-e chiujiu i khon bambo-e chiudi, aleng pawan pikhai rai bijiu thonne, agu sound system di tuhoi poina taliujiu chiujiu bamme. Kalu chun dinkhai mibo kum aliu gu kawicham kadinbo piuniu lungsabo chiubo lamga dinkhai mine, jiu tuhoi iniu thiukhai rabo lui sai, lungsabo si ndelo chiubo lui si thiukhai ne. Aliu mathiu Tingwang tu thon cham khe. Thiusimai bamsai thiudi thiu cham khailo, haibo lui hai agu album haisidi release thiukhai mibo-e, agu YouTube channel gadi wat khailo, phuikhailo chiubo si request thiukhai-e. Lungsabo si delo, detu lungsabo kulo. Maitu lung Maira chiu maningbo-e. Chiudi chalui nia thiukhailo chiu mi-e. Chiu atu kuwang saisui paliu request kamkhai makdi dao lakge siniu atu thiulo chiu paliu si i Piuluang Namsuang Kawiha chiu paliu si thiu thiubo-e. Chiudi thainai Thalon Namsuang Kawiha chiujiu thiulo chiu-e. Sai mathiu chari wedding kingcham khailan khe, thiusi kam marabo-e kasia mara chia chorus gara. Chalungsajiu mazangjiu thiu cham khe na. Try khailo. Thalon namra kabun kiu makbo-e chiudi kajikdui ra keng-e. Kingsalo. Kingwi zu-e, kingwibo ron makjiu, palun phuikhaibo tingga nui rim rim, agi bun bun pachia di kabun kumme. Sai padon ga aliu gu next artist kukhai lane Mr. Achun Chawang. Achun Chawang wangbam sai stage ga malai khang khaira chiujiu aliu mathiu ben khiu khai khe. Haisidi gospel singer mairongga pazan tad kachangbo, aliu Liangmai rongga dinwang sai pakumbo chalui thiusi kamai hai-e chiuboga majira kumme, siron makjiu pa hai tukhoi M.Div loilujiu Kanglatongbi LNBA Sub Centre Church ga active member thiujiu bambo-e, palui haise officially palui haise samriu pasan thiujiu chiujiu thiukhai mibo piu-e, siniu mathiu nking macham khe, thonkiu-e. Wi bamma rammaidung. Poi changma bi-e, wi bamma chabonmaidung. Mai chunwijiu-e, Tingwang tu di dijiu thonkiu-e. Khatdi program ga maningtao khai bijiu, chalungkha, chalungsa khai bijiu kabambo agu leaders mai, program gu committee mai, mathiu tu di thonkiu-e chiubo haise madu pad khai-e. Ira chalui keng thiu lakge, chalui kariu kumbo thiu kam dane. Chalui ne kumra thiu sui suma chiubo malum me i di. Har hala sune. Aliu chabonmaidung tadi mission, Tingwang ten thiubo hiuna khumu lamphangga, alungchun gu sanlujiu ten san karao leng, mission tu best thiubo chalui khat chabonmaidung tu dedicate thiu thiukhai ni-e. Palon yawaram thalon maileng di chalui khat thiukhai diara kamne. Dampao pagu chamtan-e, tadpadjiu dinron khailo, karingbo majibo gu kawi champao. Miusidung ramin bamde, gerabo pawangde, sulujiu tentad sulo Rapiu tinne. Khrista gu kawicham paoron khailo, kadihra pabam machang jat hinaga. Papiu pana masanbo hiupuina sumjangga, tadui in phungkhai bilo Rapiu tinne. Chamtandung si katikhailo, pikhai mibo naliu leng, majaijiu lungbam raleng anahmaidung. Chakin loibo katangna iniu mazang khaine, pingtulo, manangtulo, Rapiu tinne. Khrista gu kawicham paoron khailo, kadihra pabam machang jat hinaga. Papiu pana masanbo hiupuina sumjangga, tadui in phungkhai bilo Rapiu tinne. Kawicham tu sarijiu bam, chamai sang sang kadihga, jibam talo singnamai pawan hade. Tiadrabo lujam radi, tienramai chamai tam, nangniu tadpad ngam lakdi, pipad khailo. Khrista gu kawicham paoron khailo, kadihra pabam si kabam malui khat, aram Tholon maidungtu best thiukhai lujiu, thiu kanam khai ni-e, Maluang Ramui. If you know the song, you can sing along with me. Thank you. Track, please. Maluang mariu ramjing ga lungtaobo, tingkai tadui pabam mailung kime. Palunlung gu bensiang ngaowibo ruang, takum pawan rasi tiutao kamme. Maina, chaben kaphi lujiu thiu kasi lungna, you can sing along with me, okay? Na, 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 na. Oh, ho, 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 ho. La, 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 la. Maluang ramui, dampao bensiang ruangga, ngaowi pabam hina, madiakbo piu bondung takum pawan, pasilu tiutao ngam, damkhaibo pot hina, machan tao kamlu-e. Kiluang lunlung, chalungsabo niu phui, kilu tenjiu lung-e, kadihpad tamwi-e, alin tamra, maruk rabo pawan, atet lan rabo wan, pasi khum lan rawan. Chakhin wijiu, tencham ruicham tadle, kiluang namaidung ra, kiluang khangliu maidung, pacheng pariak wi-e, palun wi-e, pacheng ringtan tan-e, paliu pumdi wi-e, paliu lungdi di-e, paliu lung masan-e. Chalui ga din makum jiura, aram Thalon maidung haise, palung wi-e, papum wi-e, pasan wi-e chiu-e, maji mamji maklo. Maji mamji maklo phuiram ne haibo. Conference loi pengsai. Kiluang lunlung, chalungsabo niu phui, kilu tenjiu lung-e, kadihpad tamwi-e, alin tamra, maruk rabo pawan, atet lan rabo wan, pasi khum lan rawan. Chakhin wijiu, tencham ruicham tadle, kiluang namaidung ra, kiluang khangliu maidung, pacheng pariak wi-e, palun wi-e, pacheng ringtan tan-e, paliu pumdi wi-e, paliu lungdi di-e, paliu lung masan-e. Chakhin wijiu, tencham ruicham tadle, kiluang namaidung ra, kiluang khangliu maidung, pacheng pariak wi-e, palun wi-e, pacheng ringtan tan-e, paliu pumdi wi-e, paliu lungdi di-e, paliu lung masan-e. Na, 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 na. Maluang mariu ramjing ga lungtaobo, hairam ga lungtaobo dejiu wilo. Palunlung gu bensiam ngaowibo ruang, takum pawan rasi tiutao kamme. Masianne luni-e maluang ramtu, wangphuilo wanglunglo maza makma, masanbo kawibo tiutao liuta, kachianiu rangkangniu liu ngam makge. Palunlung gu bensiam ngaowibo ruang, dejiu Masanbo kawibo thiutao liutao, kachianiu rangkangniu liu ngam makge. Ha! Chakhin wijiu, tencham wicham tadle, kiluang namaidung ra, kiluang khangliu maidung, pacheng pariak wi-e, palun wi-e, pacheng ringtan tan-e, paliu pumdi wi-e, paliu lungdi di-e, paliu lung masan-e. La, la, la. Thank you. Thank you so much. Thonkiu-e, Achun Chawang. Pa haise Liangmai gu program ga ronna makjiu kadi kadibo program gadi chatjiu chalui thiujiu Liangmai ju zan kam madijiu bambo piu khatle. Mai kakeng ganiu din-e, Achun Chawang haise Sadananda kumme chiu din-e. Cha, chiudi, nthainai ira pagu performance phuikhai lusai, Sadananda haise Achun Chawang kumme. Maji ma, maji maklo? Maji-e sai Achun Chawang leng aliu mathiu mathakhai lankhe. Tanbilo. Thank you. Thonkiu-e Achun Chawang wangjiu nangniu lively performance kamkhaijiu aliu mai hintu ju maringkhaibo jeng gasu natu thonkiu-e. Nang ringbam thennaga Tingwang kendi leng chalui thiujiu mai hinatu ju maringjiu bambo mai thiu misulo chiubo si dintao khai ni-e. Tuhoi next ga Achatnis Dichongta niu haichiujiu wangra kadenjiu bambo wan, palamphan poina dintao khaine. Achatnis Dichongta haise aliuniu kungjiu bambo, aliugu sa Dilonnang Dichongta nahpui-e. Pa haise Margaret Shishak School of Music ga Honours in Voice Major kamjiu bambo-e. Pa haise 2019 ga Champion in the Voice and the Steps. Pa haise champion lumibo pui-e. Khatdi pa haise duet competition, Christian Music Festival ga winner lukhaibo pui-e. Khatdi pa haise Fiesta, sorry, Solo Autumn Fiesta Modern Rhapsody ga winner lumibo pui-e. Nkiujiu, pa haise katam tambo magiangbo khatdi concerts maksai conference katam tamboga tadjiu, haichiujiu chalui thiujiu Tingwang ken kam madijiu bambo pui-e. Nkiujiu Orange Festival 2026 gadi pagu 25, sorry, 25 gadi pagu original lui perform thiukhai-e, YouTube gadi aliu mathiuna niu haichiujiu ngaolune. Paniu thiukhaibo luise Nda Niu chiubo-e, paniu compose kambo khatdi pagu original song-e sise mai mathiuna niu chiujiu YouTube gadi phui lubo-e. Nkiujiu danai chalui gu choir competition ga UBC gu choir master di pa haise chiujiu kamkhaibo-e. Tuhoira Achatnis Dichongta paleng stage haise maruang khai-e. Padon ga Achatnis Dichongta niu perform kamlujiu kiumibo padon ga Bliss Daimai. Hello. Iniu thiukhailubo lui zansai Alung Singniu. Tingku khatdi kadi han, duinai kadibo gianlamsu, nao chilian khai bamme, asiu hina sina ku-e. Tingku khatdi kadi han, nagu tasibo lungsa-se, nang nziu a Chalui khatdi music niu Tingwang maken kam madi sanjiu lungbo thiulo, Achatnis Dichongta. Mai mathiu Achatnis leng jeng gasu benkiu khailan khe. Thonne, pachali ga Bliss Daimai. Bliss Daimai niu stage wangjiu lukhai raleng kadenjiu bambo wan-ga, palamphan ga poina dinkhaine. Bliss Daimai haise aram Namti rammai-e. Padi Margaret Shishak School of Music Patkai ga Bachelor of Music tadkiujiu bamme. Khatdi concerts or katam tambo music ga, music festivals katam tambo ga tadjiu chalui thiujiu bambo pui-e. Bliss Daimai leng jeng gasu stage haise maruang khai-e. Padon ga Wizinbo Abonmai. Thonkiu-e, atu suanmai thiubam tadi, haibo program kadiboga maningtao khailanjiu. Pawan kataibi bamra kumme chiujiu i chalui khatna thiu khaine, mai hinana thiusi bam malui-e, How Great Thou Art. Aliu Liangmai jat hai dejiuga aliu sanwilo. Chalui thiu kasimai di kengkha Tingwang niu thoikhai-e. Sira sanjiu Bliss Daimai thonkiujiu-e, nakhuan naruak kawibo ron makjiu, aliu di aliu wi-e, nazu nalun kawibo, nakhuan naruak kawibo siniu chiujiu Tingwang kendiboga thinsanbo thiulo chiujiu dinkhai-e. Kanamboga Wijinbo Abonmai tu chiujiu stage ga kukhai-e. Wijinbo haise aram Makiulongdi Baptist Church gasuniu-e. Young singer pa haise pagu debut thiujiu Children Festival ga perform thiukhai-e chiu-e. Hello, check. We are blessed to have you here today. Iniu thiurabo luni sai, Jesus Can, i English lon niu thiukhai mine, lamra hai a youth conference haisijiu ai English lon di sibam talakge chiu maningjiu English lon thiukhaine. Check. Hello. Hello. Hello, hello. Picture this, just a kid with a heavy burden, having a hard time with the world that he was seeing. A broken heart and a head full of questions. Is like anyone out there that can heal the pain I'm feeling? The devil did his best to make me believe I'm unworthy of love, so all I ever would be. He had me thinking nothing good could ever come from a story like mine. But who turns your broken dreams into a life redeemed? Who can turn your worst defeat into your victory? Who show me where I was and led me where I stand? My life is living proof that only Jesus can. Come on! All right. Everybody's got that hurt they wish that never happened. Everybody's got that pain they wish they could undo. But wounds become scars, the scars become story. When it comes to the story of you, who turned to broken dreams into a life redeemed? Who can turn your worst defeat into your victory? Who show me where I was and led me where I stand? My life is living proof that only Jesus can. Only Jesus can change me. Only Jesus can take me. Only Jesus can save me. From lost to found, hallelujah, I'm singing. There's no stealing my freedom. He pick up all the pieces. Look at me now, who turned to broken dreams into a life redeemed? Who can turn your worst defeat into your victory? Who show me where I was and led me where I stand? My life is living proof that only Jesus can. Oh. Come on! Only Jesus can change me. Only Jesus can take me. Only Jesus can take me. From lost to found, hallelujah, I'm singing. My freedom. My life is living proof that only Jesus can. Chiu tu thonne, Tingwang niu thoidam pikhaibo thiumilo. Thonkiu-e, Brother Wijinbo Abonmai. Tuhoira padon ga Tenriam Bao leng pawan pikhai-e, Tenriam Bao niu loi dasai, musical piece, DM Thonkiu Lungbo paniu kadenjiu bamkhaira sikhai-e. Mathiuna enjoy thiubam talakge chiu lukhai-e. Tuhoi, pakak khat aliu planning committee lamniu aliu ruangga special guest khangsia bam majeng gasu, khatdi paliu talent raleng di khangsia mai din bam majeng gasu paliutu aliu ju machap khaine. Tuhoi aliu ruangga aliuniu mangam chakhuang thiujiu bambo, Ma'am Priscilla Thiumai, Naga Women Union gu President, padi aliu ruangga wangtang khaijiu bamme, siniu patudi wangtang khaibo aliu chunwi bamme, thonkiu-e chiubose, patudi aliu haiga kalen poina chiujiu ju machao khai ni-e. Aliu Liangmai puiniu haikumbo gu platform ga leadership lujiu bambo haise aliu Liangmai mathiuna aliu sanwi-e, aliu Tingwang tu thonsan bam khe chiu dintao khai-e. Madam hailam chariu tadi chalungsajiu malai khang khailo. Kalen poina ye chiu pawang khaibo jeng gasu aliu thonkiu-e chiubo thiujiu ju machao khaibo-e. Next ga Reverend Doctor Tunchapbo, SP, Principal, Emmanuel Theological Seminary, khatdi pakhenpui, Ma'am panai di wangkhai bamme, thainai chunsai, paniu chunwi cham, haichiujiu dindi dinkhai ne, panai tudi chiujiu hailam malai khangkhai raleng. Reverend Doctor S Tunchapbo, SP, Principal, Emmanuel Theological Seminary, khatdi pakhenpui di chalungsajiu chariu tadi lam malai khangkhailo. Next ga ready thiujiu bamra, Ellen Care maidung kangdi wangkhaijiu bamme, Mathiuchunbo, Sir Mathiuchunbo Rimai, President, Ellen Care. Sir Mathiuchunbo Rimai, President, Ellen Care, khatdi pakangmai, pagu Secretary Rofika CH Widowbo, khatdi Maji Halaliu, paliu khang madai di chalungsajiu hailam malai khangkhailo. Aliu gu program tu maning kungjiu wangkhai pen gasu thonkiu-e chiubo thiujiu kalen poina chiujiu pikhaibo-e. Maji Halakliu padi. Maji Halakliu LPNR gu Secretary, General Secretary padi chalungsajiu khangkhailo. Kanamboga Adibo Moita, Assistant Pastor, Gaililong Baptist Church. Paniu thainai aliu 5th Youth Conference gu logo haise paniu macha muijiu macha khai-e siniu patudi aliu thonkiu-e chiubo thiujiu kalen pikhai ni-e. Pawang bamma Adibo Moita, Assistant Pastor, Gaililong Baptist Church. Pawang maksai aram Gaililong mai khoikhai kaji mainiu chalungsajiu khoikhailo. Aram Gaililong mai. Thonkiu de. Thank you, no. Haigasu aliuniu pawan lukhai rabra hainiu loikhai mine, aliugu program padon thiujiu, winajiu tadkiu leng khe, nthiutu thonkiu-e. Thonkiu-e, Tenrembao nriuniu wangjiu pawan lukhaijiu. Tuhoisai musical piece haise aliu khuga DM Thonkiulungbo paniu wangjiu lukhai miraleng pawan lekhai-e. Hai loigap chiusai choreography. Choreography haise hao mine, siniu Baptist Youth Society, Aling Baptist Church haise ready ga bamkhai raleng pisikhai-e. Thonkiu-e. Chiu-e. Haikumbo talented thiu kamibo aliu Liangmai ruangga bamjiu ngaokhaibo ga mailung kime. Nangniu karaibo thiujiu majang tadjiu kanamai maksai kaky kimai Liangmai haikumbo drum kati kanimai bamsai, nakhuga nangniu class pi kasuibo di pijiu aliu Liangmai gu music system ga mawi sukhang di sukhang raleng kengjiu contribute thiukhailo chiubo si, Mr. DM Thonkiulungbo tu dintao khai ni-e. Tuhoisai choreography haise Baptist Youth Society, Aling Baptist Church haisiniu wang lukhailo. Hai loi gapsai Baptist Youth Society, Kadi Baptist Church haise ready ga bamniu raleng pisikhai-e. Thonkiu-e. Thonkiu-e BYS Aling Baptist Church. Padon ga BYS Kadi Baptist Church leng pawan pikhai-e. Kadi Baptist Church BYS maidungniu loidasai BYS Makuiluangdi Baptist Church niu kadenjiu bamkhaira sikhai-e. Thonne. At break of day, in hope we rise. We speak your name, we lift our eyes, tune our hearts to your beat. Where we walk, there Thonkiu-e Baptist Youth Society, Kadi Baptist Church. Next ga sai BYS, Makuilongdi Baptist Church haisiniu wang wan lukhailo. Hai loigap chiusai aliugu nremkhaibo kheng haise Wichamdinbo Pamai, Pastor, Piulong Baptist Church. Tatung chaken tatia karia, nai mipui machang. Thonkiujiu-e, Makuilongdi Baptist Church gu Baptist Youth Society. Lon mangiubo LNBA-M gu Youth Conference 2026 gu celebration service haise aliu wangjiu katam tambo, chalem lemjiu, chalui thiujiu, cultural gu katam tambo kamse haigasu loikhaide. Haibo gu celebration haise, Youth Conference gu celebration haise wi masalo. Wi masalo. Ntao ntao boring thiu mi jima nigan lo sitade cha. Chiudi kalu ganiu wangjiu kahao gasu tuhoi katang maga ntao mui ntao khaijiu delegates mai naliu mathiutu thonkiu-e chiubo se aliu gu sailam di paopad khai-e. Tuhoira aliu gu haibo gu Youth Conference gu celebration service loiraleng aliuniu chakhuang thiujiu bambo Wichamdinbo Pamai, Pastor, Piulong Baptist Church, paniu wang kakheng thiukhai sai, haibo gu session haise loikiu ne. Hai loikiu gap chiusai, hai kasailam npad lujiu aliu kabui ke mazap aletbo haise tadkiu mirabo-e, siniu haikaniu kama padmai hina haise haibo gu aletbo haise mai hina phuikam khai raleng chiubo se delegates mai mathiu tudi request thiujiu kukhai lane. Thonkiu-e. Kaloibo leng thiujiu mathiu pi makhung kumsai khulamsu chara khumkhaine, thiu makhung khe. Tingtheng tingtheng paken pangam dijiu bambo lungsasibo aliu Rapiu Tingwang, natu dijiu thonkiu-e. Aliu LNBA-M ramluangga chabonmaidung kanggu aruang palot mangiubo gu tienruang, tienrang si tadkiujiu thainai haichiujiu patingmik niabo gu, pamalanbo gu, nian gu madui haisidi Rapiu Tingwang nangniu jukhai kabi peng gasu wijiu tadkiu lude, Tingwang natu di thonne. Nagu lungsa, nagu lungsiat ra dejiu khatdilo. Aliu Liangmai chabonmaidung kang khuga nagu thoidam kawibo pikhaijiu, nagu kalen kawibo pikhaijiu, chalad din kasimai, chalui thiu kasimai, nthiam tara thing kasimai, aliu paope gu tacheng kawibo, charia kawibo di Rapiu nangniu haijiu kha paman kakungbo chakhiu thoidam pikhai kabi peng gasu thonkiu de. Thainai tingmikga haikumbo nagu thoidam tu kamlienjiu, pariak chakjiu aliu mikniu kawi kawibo si kalu ngao kalubo hinase Tingwang naken kadibo thiu milo. Tuhoira haibo bam gasu aliu palanjiu bam tadi, paduan gu tiendon tienwang lan rabo, chawan gu madui, khatdi tuhoi, khatdi haichiujiu aliuniu tienrabo thiurabo hinase di nangniu aliutu malijiu kabambo pawan hinaga dinna majang khalan khilo chiujiu ngamkam kambo Tingwang khuga panahpiu Jesu Khrista jeng nakha khara thonkiujiu kumjiu kheng-e. Amen. Thonkiu-e, Pastor. Chiusai tuhoira kabuike mazap aletbo haise, haibo hall gu nlenlam tadkiu mine. Haibo kabuike mazap aletbo haise competition committee niu thinkhaine. Haibo aletbo ga jaokarabo maidung mathiuna haise naliu zan chalungsajiu wangjiu committee, competition committee khuga pikhailo chiujiu sikhai-e. Aletbo ga jaokhai rabo competitors maidung, naliu chalungsajiu naliu zan haise competition committee khuga pi wangjiu submit thiukhailo, khatdi naliu jaojiu wangkhailo chiubo haise sikhai-e. Nkiujiu kakibo mai, aletbo ga jaokhai kamakbo mai, aliudi padjiu paliutu support thiukhaibo thiujiu, paliutu, paliuniu aletjiu bambo wan-ga padjiu phuikhai khe, khatdi padjiu support thiukhai khe chiubo di mathiu khuga dinkhai-e. Pagu pagu camp lam wangkhai zan mi makjiu, haibo aletbo kaloibo katangna mai mathiu wangjiu phuikhailo chiubo haise sikhai-e. Thonkiu-e.